le tatou faamaualalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Si o tatou ifo, tatalo i le Atua. Le Atua Toatasi Paia e, Tama le Alo ma le Agaga Sa. O le Atua o le alofa ma le alofa mutimuti vale uma lava la ua afio. O le Atua o le pule aoao i mea uma o i le lagi ma le lalolagi. O le Atua la ua afio, o lea ua taitai mai le soifua ma le ola. Matou maua ai lenei feiloaiga fiafia. O le Atua manumalo la ua afio, ina ua toilalo popo le oti ma le tuugamau i lou lava soifua e ala ia Iesu Keriso. O lou alo pele o le na auina mai na te aumai le ola ma le ola atalii le malamalama. O lea ua matou tuuina atu ai le faafetai i la ua afio, ina ua mautinoa o lou alofa, o lou alofa ua tele lava lea mo i matou. Ua le lilo i la ua afio lenei tapuaiga ua matou faia. O le amataga lea o toe sauniga o lau auauna o Falevi Petana. O le sa e valaauina e galue o le faifeau e tausi le lafu mamoe ma le ekalesia i maota nei. A o le vaa foi ma le ipu o le talalelei e folafola atu lou finagalo paia i le pulega lenei a Palauli ma le Matagaluega a Faasaleleaga. O le faitotoa na ulufafo ai le feau o le ola, aua lau ekalesia i lona loaloa i tuluiga e fia o le lalolagi. Sa matou momoo lava matou te mafuta pea ma mafuta pea. Paga lea ua fai lau pule, e leai se isi o i matou e tu ma tetee atu. Ina ua matou ioe faatasi e pei foi o lau auauna o Iopu, o lau afio na e aumai, o lau afio foi ua toe aveese atu, matou te saga faamanuina pea lou suafa o nei, taeao ma aso uma e oo i le faavavau. Ae lagona lo matou loto faafetai e ui i lagona o le faanoanoa ona o le misia, aua o mafutaga sa mafanafana, paga lea, leai lava so matou loto e faia lau pule faitoatasi. Ae matou te faafetai ina ua mautinoa o Falevi, o se meaalofa tagata na e aumai ia i latou ma i matou foi. Na e, o le paaga talafeagai na e foai mo Pelenatete, aemaise i le fanau ma le latou foi mafutaga. Tagata na e aumai. E ui lava e pei foi Falevi o i matou, e leai se isi o i matou e atoatoa. A o ituaso e te faaaoga ai lo matou faatauvaa, e tatala mai ai ni meaalofa ma lou finagalo ina ia ola nisi, o lea la matou faafetai, aua e toatele foi i latou na ia tapue ma faafailele, ua tutupu ua malolosi ua aoga i aiga, nuu ma ekalesia, aemaise lava i lou finagalo paia. Faafetai Tama i lou mafuta mai, aua matou te faaigoa o ituaso nei o ituaso o le pogisa. A o le malamalama o lau afio e le mafaia e se isi mea ona tineia pe aveesea pe faaitiitia foi. E lagona lava le papai mai o lou agaga faamafanafana ina ua e silasila i au auauna ua mafatia. Le Alii e, faafetai lou le tuulafoai mai i faigamalaga e pei ona folau mai le ala e folau i le vasa ua matou feiloai fiafia. E ui lava o feiloaiga o le loimata maligi, a ua uma ona e faataoto le alafua o mea uma. Aua le popole i se mea, e te ia te i matou i aso uma lava o lo matou ola. Faafetai o lo o manuia le tina ia Pelenatete ma le fanau, aemaise foi o lenei faapotopotoga atoa. Faafetai i lau talalelei, moni lava ma faamaoni o le sulu lea ma le malamalama i o matou ala. A matou faitau pe faalogo foi, e lagona lava le papai mai o le mafanafana o lau afio ia i matou. O pese foi ma viiviiga matou te lagiina i ituaso faapenei. O le feau momoli lea e taulu taulu i loto ma agaga o ou tagata mafatia. Lagona lava le malosi faafouina. Ae a i lou Agaga Paia lo matou fesoasoani sili, pei ona e fetalai e te afio e auina ifo matou molimau, faafetai faamaoni le Alii e. Le fesiligia le faamaoni o lau afio i ituaso nei ua sili ona e latalata mai e opoopo ma fusi ia i matou, aua ua matou mafatia lava. Ae faafetai faamalosi mai, faafetai faamafanafana ma faafetai faalototele mai ia i matou. Sili mea uma i le matou faafetai le Alii e, o le faaolataga na e saunia. E le gata ua maua ai le avanoa i matou i le ola e faavavau, a o le aoaoga tele lea. E leai se mea e faigata i lau afio, ina ua avea lou lava soifua e ala ia Iesu Keriso, na liua ai le ata pogisa, le ata mataga o le oti ma le tuugamau. Ua avea ma taeao o le olioli loloto, mautinoa e le tagata faatuatua, o lona ala lea i malo ma manuia o lau afio ua tapena ma saunia. O le matou tatalo, le Alii e, ua lava nei ia te i matou se iota o le viiga. A ia foi atu lava ma tumau i lau afio, aua ua tatau lea ma ua onogia. Paga lea lo matou Tama, matou te faatoese, ona o matou sese ma matou agasala. Na matou tausiga ia Falevi ua le atoatoa, le matou mafutaga, tele ia o mea matou te aleu ai. Tusitusilima e tautuua'i o ai e lelei o ai e leaga. E leai se mea e lilo i lau afio. E oo i la matou galuega e fai i aso uma i lau talalelei, e leai sina maumau i le faiva o Falevi ia. A o ai ea a matou sulu i ai le Atua e? Ua matou toele, tatalo e fai ma sui o lenei faapotopotoga, a o le sui foi o Falevi. Faatoga mamata i lau afio le Atua le ola e to maia lau pule. Faapalepale mai lou alofa, se faamagaloga mo i matou. E ala i le toto taua o Iesu Keriso na faamaligiina i le va o le lagi ma le lalolagi e fai lea ma vailaau e faamamaina o matou loto, ia sili atu i lo le Lekiona i lona paepae mai, a ia sili ai ona afio tumau lau afio. Lagona le Salamo, foi atu e faia lou finagalo e le aunoa. Ia o lau afio lava o le Atua o faamafanafanaga. O le a lava le tele o a matou faatinoga ma galuega, o upu matou te faia i aso nei ma lenei lava ituaso, e leai lava pe afai e le auai mai le mana o lau afio. Ia sisila ou fofoga alofa i au auauna ua mafatia ma i matou nei, tina ia Pelenatete ma le nofo a alo, ia maua le mafanafana o lau afio. Tama toeaina, faatonu o lenei pulega ma lenei Matagaluega ma le tina, i lau foi taitaiga, ia agalelei ma fesoasoani mo lo la mafanafana a o i ai i le le atoa o le faitau o le aufaigaluega. O uso foi ma tina i le galuega, matou tatalo i lau afio, fesoasoani mai, ua ne i muta la matou, aua foi matou te tuufesili soo po o le a le mea ua tupu, aua o lea la matou faameo i lau valaau. A ia matou o pea i luma ma le loto faatuatua, soia ia matou te tuufesilisili, galulue ma le faatuatua, e te le tuulafoai mai ia te i matou. Faamanuia i le Ekalesia malaga mamao mai, lau auauna faifeau ma le tina o le galuega, le aulotu, o uo ma e masani, aemaise i aiga e fia. Matou potopoto lava ona o le valevale alofa i le uso, i le tuagane, o le tama, o lau auauna ua foi atu i lou lava finagalo paia. Tatalo tatou ma oe i le amataga, seia faaiuina po o le a lava le taimi, mafuta mai lou agaga ia i matou le Alii. Se taimi o matou faalogologo i au Afioga Paia faitauina, afai foi e laugaina, tatalo ia maua le malosi faaleagaga i lau auauna ua filifilia. Tatala o matou loto, matou te taofi mau le upu o le ola. Ia tupu pea lo matou faatuatua, pe afai matou te fetaiai ma ni matagi vale o le ola. O le ala matou valaau ua loa ona e silafia le loto ma le momoo o tagata uma, ina ia tafimala le faigamalaga le uso, mapu atu i ou aao. Ia lau pule le Alii e, e le o matou loto ma le faatauana. O lea la matou valaau ma le tatalo, e ala lava i le suafa o Iesu Keriso na manumalo i le oti ma le tuugamau. Amene. Tatou toe viivii i le Atua i le pese ua saunia i le pese, maea le pese. Ia, o lea ou te vaai atu o lea e tusi i le molimau a Uili Konekiu. Ia, maea ona valaau atu lea e sau e fai se molimau i le ua mafutaga. O lou uso lea ua valaau i ai le Atua. Thank you. Sa malaga mai le tuafafine le faletua ia Bernadette. Malie e manao e fai sau molimau ma le mafutaga o Falevi. Ia na ou fai lea i le susuga i le toeaina. O lea e i lou avanoa ou te molimau ai taeao ma sui o le pulega. Ae ua ou talo le toeaina. Malie tama tamo ia oe e fai ifo le molimau a le uso faifeau taeao. Ae ou malolo nei, ona o lou mafaufau, a ou toe molimau nei mo Falevi i le mafutaga. E au na maua ai au a o lea ua alu le alii lea. O le mafutaga ma Falevi e le i amata mai Malua ma le olaga faifeau. O le mafutaga ma le oso nei o se mafutaga mafanafana. O le aso lea na tea nei ina ua maliu le uso, vili mai le faifeau i matua tane ia au. Vili, o le a le mea lena ua tupu i le tou pulega? O le a le mea lena ua tupu i le tou pulega? O lea ua alu atu Niulala, lea ua alu atu Mose, lea ua alu atu Falevi. Ua ou le iloa po o le a lau tali e tali i le faifeau. Ou fai atu loa i ai, vaai, o le mea lea e tupu i le matou pulega, ua silasila mai le Atua i le lagi, ua afu le soifua galulue o Mose ma Niulala. Niulala, sau ia ua lava au feau. Mose, sau ia ua lava au feau. Ae a la Falevi? Silasila mai le Atua ae alu loa le malologa a Falevi ua uma lona falesa. Falevi, sau loa na ua e feoloolo. Mea sili ua uma ona fai le falesa ae tuu ia maota faitalia latou na totogi le aitalafu. Ia, lau susuga i le feagaiga, le uso le uo, ia agalelei le Atua i lau malaga. E le faagaloina ou uiga, ia aemaise foi o ituaso e maualuga maualalo, felanulanuai, aemaise foi o nisi taimi feeseeseai lagona, ae le aveesea ai le mafanafana ma le mamae o le mafutaga. Ia manuia tele lau malaga, faamolemole Tanuvasa, se po ua maua le ta pese faamolemole. Ae susu mai se i ta, o le pese lenei, o le pese na ou mauaina i le telefoni a Falevi ina ua malaga mai i inei. Ou fai atu, sole, ou te le i toe faalogo lava i le pese lea vavae. Na ou tago lea aumai i lana telefoni i lau telefoni, o le mea ua tupu, ua le iloa lau telefoni na i ai le pese, ae ese lou fia faalogologo. Ua ou toe manatua, fetaui lelei mo ia, alu ia i le laufanua matagofie ua tapena e le Atua mo oe. Ia, e faauma ai lau pese faamolemole le tatou lotu i Vaivase, se i usu mai le tatou pese lena ta te molimanao ai. Ia, ma le agaga faaaloalo, faafetai lau susuga i le Taitai. Amen. faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia ua faaaogaina i lenei afiafi, o le Tusi o Faaaliga i lona mataupu e 21, faitauina le fuaiupu muamua seia fagata i le fuaiupu e 7. Faafofoga maia i le fetalai mai o le Atua e ala i nisi o ana Afioga Paia. Ona au iloa lea o le lagi fou ma le lalolagi fou, auā ua mavae atu le uluai lagi ma le uluai lalolagi, ua leai foi se toe sami. Na ou iloa foi le aai paia o Ierusalema fou, ua alu ifo mai le Atua i le lagi, ua saunia pei o se faatoa nofo tane ua teuteuina mo lana tane. Na ou faalogo foi i le leo tele mai le lagi ua faapea mai, Faauta, ua i ai le afioaga o le Atua faatasi ma tagata, e mau foi o Ia ma i latou, e fai foi i latou ma nuu, e ia te i latou le Atua lava. E soloiesea foi e le Atua loimata uma i o latou mata, e leai foi se toe oti po o se faanoanoa, po o se auē, e leai foi se toe puapuaga, auā ua mavae atu mea muamua. Ua fetalai mai foi le tietie i le Nofoalii, Faauta, ou te faia ia fou mea uma lava. Ua fetalai mai foi o ia ia te au, Ia e tusi, auā o upu nei e moni ma le faamaoni ia. Ua fetalai mai foi o ia ia te au, Ua uma ona fai. O au le Alefa ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga. O le ua fia inu, ou te foai fuaina atu ia te ia ai le puna o le vai ola. O le manumalo, e maua e ia mea uma, e fai foi au mo ona Atua, e fai foi o ia mo ou atalii. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga ma le mana uma lava, nei seia oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Amene. Faaaogaina le fuaiupu e 5 o le Faaaliga e 21 pei ona faitauina. Faauta, ou te faia ia fou mea uma lava. O le amataga fou ma le ola fou mai le Atua. O le amataga fou ma le ola fou mai le Atua. E le lagi lelei ma malu pea aso o le soifuaga. Molimau foi i se tasi o fatupese lauiloa, e i ai aso e ata ai ma fiafia ai, e i ai foi aso e tagi ai. A o se tasi foi o muafetalaiga a le atunuu e faapea, e tuaoi maninoa ma afa. O lona uiga, o le natura lea o le foafoaga e tusa ma galuega mamana a le Atua foafoa. A oo la ina ogaoga, fita ma faigata, ma ua mapu i tiga le tagata ona o puapuaga ma mafatiaga e tutupu i le soifuaga, e manaomia se leo filemu, se leo toamalie, a o se aao malu ma le alofa moni, aemaise o se upu faamafanafana i se gagana faamalosiau e faalototeleina ai le loto ma le agaga, ina ia tumau pea le faamoemoe, ia mausali pea le faatuatua ma le talitonuga, e le tuulafoai mai le Atua i ona tagata. O le mana o Lona Agaga e mafuta ma tautoaluaina i tatou i ituaso e pogisa ma pouliuligia ai o tatou lagona, taimi faapenei. O le ata lea o lo o taumafai le tusitala e aumai i le tala sa ou faitauina sina vaega o le tusi o Faaaliga. O le upu moni ua loaloa aso o feagai pea le au kerisiano ma puapuaga. Le masino foi le toatele o le au uso ua afemoe le malaga, ua fai lagi le folauga, ona o le malosi o lo latou faatuatua sa molimau ai i le alofa agalelei o le Atua. Le ala lea na le mafai ai e le pelu ma le tao, o maa ma manu feai, e oo lava i le oti, ona faamaluelueina le agaga talitonu i le Atua, o Ia o le Alii o le ola. Faatuatua mausali lea na tautino ai e le faifeau Semulana o Polikapo lona le fefe e oti, ona o le Atua ma Lona finagalo. Fai mai a ia, 86 tausaga o ou auauna i le Atua, e le i i ai lava se mea leaga ua Ia faia ia te au. E faapefea ona ou faafitia lou Tupu, o Le na faaola ia te au? E le itiiti tiga, e le itiiti puapuaga ma fita sa feagai ma le au kerisiano i le uluai seneturi. Peitai e le i vaivai, e le i solomuli le molimau a le tagata ua mausali ma mauaa le faamaoni o lona faatuatua ma lona talitonu i le alofa faapalepale ma le alofa tunoa o le Atua, aemaise ai le taunuuga o taoto i tua atu. Afai e faitau pea mai le 18 seia oo i le faaiuga o le tusi lenei, o i ina o lo o faamatalatala auiliili ai e le toeaina o Ioane faaaliga o le iuga o tiga ma le manuia e o i le tagata sa faamaoni ma tumau i le Atua. E tafa ata o taulelei, sina le galu ma ite fanua a lalo, ina ua manumalo le Alii i le taua ma le tiapolo. Pau Papelonia le aai tele ma le fia malosi, faamasinoina le fafine talitane e tusa ma le toto o le au paia o e na molimau ia Iesu. Fusifusia le tiapolo, o le na tau faaosooso ma tau faaleaga, lafo i le toe le gata. Pupuni ai ma tuuina i ai le faamau faailoga, na te le toe faaseseina se isi i tausaga e afe. Ua tapena foi ma faamasinoina, faasalaina i latou uma o e na mulimuli ia te ia, o e na faatino le leaga, a o i latou ua le tusia o latou igoa i le tusi o le ola. O le ata manino o le amataga fou ma le ola fou mai le Atua. Ua mou malie atu le pogisa ma ona faigata, a ua suluia i le malamalama o le Atua. Se i tafi ese atu le pogisa o le lalolagi ua leva ona puapuagatia. O le malamalama na te faafouina ma faaleleia mea uma, ma aumaia le mautinoa, le fiafia ma le olioli loloto ia i latou ua faanoanoa ma faavavau. Faauta ou te faia ia fou mea uma lava. Tautino le solo a le tamaloa. E le toe i ai se loimata e maligi, e le toe i ai se faanoanoa, e leai se tagi auē ma se tagi tui, e le toe i ai ni tiga ma ni puapuaga. O le nofoaga e le i ai se oti e maua ai. Lau Afioga i le Faletua Pelenatete Falevi Petana, le nofo a alo, paia i aiga na lua, Ekalesia i Maota, Ekalesia i Vaivase, Olo ma Gafa, uo ma au mea mamae, malo le onosai. malo le tauata. Malo finau, malo tauivi. Ae a lo outou faatoatoa i ituaso le faigofie ua oo i ai le folauga ma le amataga o le 2023. E tuufesili le loto, e tauiso lagona ma tausaili e le mafaufau. Aisea ea? Aisea ea? A oo foi ina lofia i tatou i puapuaga ma faigata, o tiga ogaoga e mafatia ai, ona pouliuli atoa lea o le lalolagi, ma ua mou foi le fia fai measili, tauau ai ina mate le faamoemoe. Ae faafetai, o lo o mau le toovae, taula i le Atua lo outou faatuatua. O le mea moni, e le utu outou loifofoga maligi ma tafia ese le pogisa, ua ufitia ai outou finagalo i se upu a le faifeau vailoa. E leai. A o le Atua ma le mana o Lona Agaga e faamaise ma faamafanafana, aua e le faigofie mafutaga mamae ua tatala e le ota. Tatou malilie ia, tuu ia le auauna e alu i lona matai, o le na ia totofi ma faaaogaina lona soifua e fai ma meafaigaluega o lana talalelei. Ua faia lava le finagalo o le Atua, aua o Ia na ia aumai, ua ia toe aveeseina i Lana pule. Tatou faamanuina pea Lona Suafa Paia. Ua mapu atu Lana auauna i Ona aao ma le nofoaga ua Ia tapenaina mo ia. O le foafoaga fou a le Atua pei ona folafola mai, o le amataga fou, o le ola fou ua Ia saunia. O lo o i ai Lona filemu e olioli ai le tagata faatuatua, sa filiga ma faamaoni e faatino le auaunaga ma le tautua i le Atua. Ua manino foi, mautinoa manuia o le tagata manumalo i le tausinioga sa feagai ai. Fetalai le Alii, o le ua fia inu ou te foaifoaina atu ia te ia le puna o le vaiola. O le manumalo e maua e ia mea uma. E fai au ma ona Atua, e fai foi o ia ma ou atalii. O le mea lava ia manatua le ausoe, e leai se mea e lilo i le silafaga ati a le Atua. O le a se auaunaga ma se tautua, o le a foi se galuega e faatino ona o Lona Suafa, fai mai ana Afioga Soifua, e le vale Lona taui. Aisea? Aua foi o Ia o le Alefa ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga, o le na te silafia mea uma lava. Silafaga le Atua i tiga ma puapuaga ua outou mafatia ai, ona o le tama, ona o le uso, o le tuagane, le uo ma le paaga, ua alu e le toe foi mai. O lana tautua ma lona sao taua sa faatinoina i so o se saofaiga o le ola nei, aoao mai mo lou soifua ni aoga aua le lumanai. A o a foi ni lape ma ni faaletonu, toe afua ai so tatou taeao fou manuia. Talo a le failauga, ia pai atu le mafanafana o le mana lilo o le Atua, ina ia tupu ai pea le faamoemoe ola e ala i le faatuatua ma talitonu. O le toe soifua mai ma le manumalo Keriso i le oti ma le tuugamau, o lo tatou manumalo a'ia'i faatasi lea ma Ia e oo i le faavavau. O i tatou te ulufale ai ma le olioli i le amataga fou ma le ola fou, ua Ia saunia mo ona tagata, pe afai tatou te salamo ma faatuatua faamaoni ma olaina Lona finagalo e le aunoa. Tafimala le faigamalaga a Lana auauna, A ia tumau pea i le Atua le viiga ma le mana, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le pulega nei o lo o e fai si toatele o faifeau mai Vaimauga. Faifeau pito lelei lava ia o le Vaimauga lea e galulue i totonu i inei. Ia e ui lava la o lea ua alu le isi toatasi ae totoe ai le toalua, ia lea sa sau le isi faifeau e fai atu le la molimau, ia, i le mafutaga ma le uso nei. Toalua foi teine o le Vaimauga, toatolu, ia lea ua maliliu ia alii o tamaitai e toalua, a o le teine pito aulelei lava la o le Vaimauga lea o lo o ma nonofo. Ia, o lona uiga, o le pulega nei, ua na o Vaimauga, Vaimauga lava le mea lea o lo o i ai. Ia, ou te iloa la o le ala lelei foi lea o le pulega lenei, ia ona o le lelei o tagata Vaimauga. Faafetai atu i lau susuga Enele mo le feau. Ia, ua ou vaavaai atu i le polokalame o lea e tusi ai o le upu a le Taitai. Ia, masalo foi o le a taumafai ia e fai se upu a le Taitai. O le Korinito e 2 o lona mataupu e 4, e i ai upu ia e faapea, fuaiupu e 7 seia oo i le fuaiupu e 9. A ua ia te i matou lenei oa i ipu o mea, ina ia i le Atua le Matua tele o le mana, ae le mai ia te i matou. Ua puapuagatia i matou i mea uma, ae le faaatuatuvaleina. Ua fememeai, ae le matua fememeai. Ua sauaina, ae le tuulafoaiina. Ua lafotuina i lalo, ae le fano. Tolu lava mea e iloa ai se anagata o se mea, po o le quality. O le mea muamua, o le umi ona aoga ma lona faaaogaina. O lona lua, o le le faigofie ona faaleagaina, pe faigofie ona malepe. Umi lava lona aoga, faapena foi ona umi lava lona fou pea. Ia, ma lona tolu, o lona faaaogaina soo. Aua afai o se mea e anagata, o le mea foi lena e faaaoga soo lava, faaaoga soo. Ia, pei o mea ia e tolu e iloa ai le anagata po o le quality o se mea. Mafaufau lava i upu ia a le Aposetolo o Paulo fai mai, ua ia te i matou le oa, o le oa i ipu o mea. Le ipu o mea, le ipu o mea o le ipu e fau mai le ele. A alu alu lava ua leaga e faigofie ai i le fai ipu o mea ona toe talepe. O le ipu o mea foi e vave e taegofie. E ono taegofie. O lona uiga, e le se mea e anagata, e faigofie ona faaleagaina. A lea ua fai mai le Aposetolo, ua ia te i matou le oa i le ipu o mea. Mafaufau lava lea po o le a le uiga o lenei saunoaga a le Aposetolo, o le oa. O lona uiga, ua ia te i matou le tamaoaiga i le ipu o mea. E mafai ona faapea, o le oa lea o lo o tautala i ai le Aposetolo, o le oa o le faaaogaina e le Atua. O le ipu o mea e ui ina faapea e mafai ona faatusa i ai le ola ma le tino o le tagata, a o le oa lea ua i ai i le tagata ua talitonu i le Atua, o le faaaogaina e le Atua. E la pe se mea fiafia le Aposetolo le tautau atu, ua ia te i matou le oa o le faaaogaina. Faafetai i le Atua, e ui lava o matou, o matou tino e mafai ona faatusa o le ipu o mea e taegofie, ae faafetai i le Atua ua anagata o matou tagata ona o le oa o le faaaogaina e le Atua o matou tagata. Lea la e a sosoo loa ma le fuaiupu e 8 fai mai e puapuagatia i matou i mea uma ae le faatuatuvaleina. E fememeai ae le matua fememeai. E sauaina ae le tuulafoaiina. E lafotuina i lalo ae le fano. O i ina la lea ua tatala mai ai e le Aposetolo le oa lea o le faaaogaina e le Atua o le tagata faatuatua ma talitonu ia te Ia, lea la pei ona tau, e anagata, e le vave fememeai, e le faaatuatuvaleina gofie, pe lafotuina i lalo, e le fano, e le fano. O faaaliga o le quality anagata o le tagata kerisiano ma le tagata faatuatua i le Atua. Ua manino ai i le uiga o upu ia a le Aposetolo o Nuuese, ua aumai e tau atu ai i tagata Korinito le uiga o le tagata e talitonu ma faatuatua i le Alii. E le vave faatuatuvaleina gofie. O a puapuaga, o a faigata, e le lafotuina i lalo pe a feagai ma mea fita o le olaga lenei. Ae i ai mea e mafua ai ona faapena le manatu o le Aposetolo. Aua o le mea muamua, leaga ua toe tu Iesu. O le a le mea o le a atuatuvale ai pe a oo mai le oti? A o lea ua iloa ua toe tu Iesu. O lona lua, leaga o lea ua uma ona tautino mai, a oti le tagata faatuatua, e ola pea. A lea e i ai le saunoaga a Iesu e pei ona faamauina e Ioane, faaamuia ai Iesu, amuia e faatuatua mai ia te au, aua e ui lava ina oti ae ola pea lava ia. Mea uma ia, lea foi e pei ona saunoa le susuga i le Tofi i lenei itula, i le tusi o Faaaliga o lo o faamatalaina ai le uiga o le olaga, le olaga o le tagata faatuatua. E leai lava se isi tusi e tele ai faamaumauga e tatou te maua ai mea e tutupu i tua atu o le oti. O le tusi o Faaaliga e faamatala ai mea ia. Mea ua uma ona tapena i le toe tu o Iesu Keriso mo i latou uma ua momoe a o lo o talitonu ia te Ia. Ia, Bernadette, paia o le tatou Faalapotopotoga, pau lea o se upu e mafai ona avatu a le Taitai, fesoasoani i lo outou mafatia, fesoasoani i lo outou loto tiga ona o le pelega o le mafutaga, aemaise foi o outou fanau. Ia outou fiafia, ia outou olioli, aua ua faaaogaina e le Atua la outou taulaga. Ua faaaogaina e le Atua lo outou tama. Ua faaaogaina e fai ma meafaigaluega a le Atua le susuga i le faifeau. Ia tatou fiafia laia, aua e ui ua valaau le Atua, e ui ua faafuaseia le alu ese atu o le uso, ae tatou fiafia ma olioli, aua ua tatou mautinoa ua i ai o Ia i le manuia ua folafolaina mai e lo tatou Alii. Ia o le a tatou toe pese i le Atua i le pese ua saunia e le aufaipese. Thank you. tatou Faalapotopotoga o le a fai le tala faamanuia. Ia, a maea le tala faamanuia ona tuuina atu lea o le avanoa. Ia, fetalaiga ia Ulu, ia, aemaise foi faaalia foi se agaga faafetai tele i lau susuga Seila, ia, tusa foi ma le faamoemoe e pei ona i ai le molimoliina mai o le tino maliu, ia, leaga o lo o ua talii faaleagaga. O le ala foi lea o le tuuina atu pea o le avanoa, ia, lea ua tuu mai i o matou lima, ia, aua fuafuaga uma o toe sauniga. Manaia ae oo taeao pe a pese le toa o faipese Togafau, ia, fai mai pea tou ofi papae foi ia ae le o le ofi pulepule. Ia, pe a oo le toa o faipese taeao, tusa pe ia uli ofi paepae, ia, ona oo mai lea o isi pese i le tatou sauniga taeao. Pe a fai e i ai le faaaoga le toa o faipese, ia, ae a fai e leai, ia, le afaina lea, o le afaina tala. O lo o matou alii, faafetai tele ua matou faalogo i au afioga paia folafolaina, aemaise foi o talosaga molia ia aoga lea, faamafanafanaina ai le loto mafatia o lo matou tuafafine le tina ia Pelenatete ma le fanau, aemaise foi o aiga, ia aemaise foi lenei Ekalesia lo matou Alii. Ia ua matou tatalo i ai toega o fuafuaga ma faamoemoega, aua lava le agai atu i toe taimi o lo matou uso nei i luga o le fogaeleele, auai mai le agaga o lau afio e faapea ona faataunuuina manuia ai. O le a matou mapu atu teisi ia i luga ia i matou lou manuia ma lou filemu, lou alofa tunoa le Atua le Tama, lou alofa silisili ese Iesu Keriso lo matou Alii, mafutaina pea i matou e lou agaga sa nei e oo i le Amen. Tulai atu ma le agaga faaaloalo, ona ua tele pea upu i manu ae itiiti upu i mala, aemaise ua logo foi tino matagi lelei i le amataga o sauniga paia o le matou tama ia Falevi Petana. O le mea la lea e fai ma sui o le Ekalesia, momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le Toeaina Faatonu, aemaise le paia o lou auvaa ma le paia o le aufaigaluega a le Atua i le tatou pulega, le nofo a faafeagaiga e fia ma o latou faletua, aemaise o le tatou pulega i ona tofi eseese. Malo faafetai le alolofa, faafetai agalelei, faafetai le faamafanafana mai lo matou tina, aemaise foi le nofo a alo ma matou fanau faaleagaga. Falevi, sa fai lau tala ina le lotu a le matou nuu, tuu i ai le meaalofa a le nuu ma le matou ekalesia i Tafua. Omai na o, toe foi mai le galuega. O ai lava o mafaufau e le toe foi mai oulua, o i ina e pau i le tagata lena mala ma puapuaga. Ae talofa e, o le upu e fai i le gataifale o le toeaina faatonu ma le faletua ma le nofo ma le alaalafaga. Na ou alu, na ou alu matagofie i le gataifale, a lea ua ou sau ua pupu le gataifale. Talofa Falevi, na loka au i totonu i le Koviti, taeao le faaulufalega, ae vili atu, sau e fai lau faaulufalega. Ua ioe mai le Palemia faatasi ma le ausa te usu mai taeao. Na ou sau ma lou agaga loto maualalo i lou usitai i lenei tagata. A lau susuga Seilala ma le faletua ma le paia o le Ekalesia i Vaivase, le paia maualuga aua le afio o Tofaeono Tama, faapea foi aiga e tolu, oulua Tai faapea foi le nofo ituaiga ia Fuata. Fofoga fa o Vaimauga, malo faafetai. Fai ma sui susuga i aoao, le Ekalesia vaivai i maota i Tafua nei. Faafetai le agalelei, faafetai le alofa, faafetai le tofa faatupu ua outou momoli mai ai la outou lupe faalele, ae tuu mai le avanoa ia i matou e faagaoioia ona toe aso. O le mea la lea, e momoli atu le agaga faafetai. E i ai se taimi tatou toe feiloai i la outou faigalotu i le afiafi a nanei ma le taeao na liliu. A o lenei itula, valaau faaaloalo atu i lau susuga i le Toeaina Faatonu ma le Tina o le Pulega, le paia o le aufaigaluega, Failautusi ma le Faletua, i ona vaega uma le aufaigaluega paia ma le tatou Pulega. A maea le tatou sauniga, tatou tuumuli atu i o i le maota o le galuega se i fai nisi a tatou fuafuaga, ia ma se i fai sina faamalositino, ua vevela foi le aso ma ua tuleva le aso. E faapea foi le paia o le tatou Ekalesia, o le a momoli atu la outou taumafataga aloaia e tama o lenei Ekalesia Fesolai, ia ma le ava tele ma le faaaloalo. Ia manuia le tatou taeao.